Kalau yang ampek kali ampek, nyo dek full time kan. Yang ampek kali duonyo irit nyo. Sagitu je nyo. Ndak, kok awak pai bana mah. Tu tanyo ka anak Pajero, anak VOC, VOC tu kan. Iyo. Yang sabalah rumah tu kan anak Pajero tu kan. Iyo. Nyo pakai Dakar yo mah. Tanyo, bara minyak Pajero Dakar ko? Bara dapek aja. Cek tujuah, cek tujuah satangah, segitu cek. Ayo, kalau apo yo, yang ampek kali ampek yo. Ndak, ampek kali duo punyo nyo. Hah? Ampek kali duo. Sayo. Ha. Tu awak waktu tu mah 4.000 awak bali minyak. Ya. Minyak di dalam tu ado nak mode-mode ko lo, yo. Satangah lah, misalnyo waktu tu kan. Pulang kurang-kurang dari itu snacknyo. Oh, lah baik. Emang kayak gitu minyak. Tanyo ka yang lain segitu ya aja. Irit oto awak. Nyo 2013 limited mah. Dakar limited. Ampek kali duo. Ampek kali duo ni, yo. Yo. Ampek kali duo. Borosnya ampek kali ampek. Iyo, nyo beda. Yang apo tu? Yang apo tu, caliak tulisannyo mah. Itu kan, ciek 11. Nah, cuma kalau yang NPS tu, yang mesin 2,4 tu, yo irit. Kadang mungkin tamasuak apo ni, Om? Hah? Ini kan lah, ado yang 4H nyo. Full time. Ndak, nyo ampek kali duo masuak kan. Nyo kan nampak di apo tu. Kan ado ban balakang duo. Kalau masuak ampek kali ampek, ban masuak ampek tu. Ndak suko ko kayak Pajero yang lamo tu kan ado 2H. Samo. 4H full time. 4H L low. 4L spare low kan. Yang Super Select yang lamo tu ah. Kayak yang kaum sedia itu tu. Satu model tu lah Pajero Sport tu. Iyo, nyo 2H, 4H, 4L, 4LL. 4LL, 4LC gitu. Ya. Nah, jadi kalau itu ya irit. Jadi yang iko ampek kali ampek, yang ampek kali ampek pakai itu, dapek cek 14. Minyaknyo yang 2,4 ko. Cuman kalau yang 2,5, kalau yang apo sih, kalau yang Exit irit, dapek cek 12. Kalau yang itu tu diagiah Vio Solar, Om. Yang mana? Tu yang tadi tu. Bisa, eh? Ni nak ah? Ndak masalah. Tapi kecek si diod. Efek, ya. Iya, iya, paling injektor kan ya, mah. Kalau ke Montreal tu punya itu situ. Injektor. Jadi itu Fortuner dulu tu, mah. Iya. Hitam di tangki tu untuk minyak mani tu. Jadi, kalau yang pengalaman awak, yang irit, Fortuner irit. Cek 12 minyak tu. Tu yang Pajero tu, yang ampek kali duo memang, yo yang ampek kali ampek, yo tahu awak mah boros. Nak badai? Kalau ampek kali ampek, yo kadang minyak. Awak tanyo ka anak Pajero tu, mau segitu je minyak aja. Oh, iyolah, saya tahu. Ah, Pajero. Ka Jambi Kota, apo yo tu tu? 400.000. 400 bali minyak yo, badai. Hah? 400 bali minyak yo. Ka Jambi tu bara kilo? PP tu. Waktu PP lo tu. Irit tu. Ndak. Ka Jambi bara kilo? Apo yang waktu ino, dai? Minyak ah isi. Bio Solar. Bio Solar. Yo. Minyak isi satu-satunyo. Iyo kan, iyo 400 kilo pulang baliak. Hah? Kalau satu kan 20 liter tu. Sakali jalan tu nyo. Satu 20 liter. Ah, cik bara ya kan? Satu 20 liter. Berarti kalau 400, 80 lah. Kan 80 liter. Yo. Kau Pajero ado. Yo, solar ko makan mandang di harga minyak murah sih. Iyo. Ayo je sok oto kayak ko lah. Nyo tenago lamak tu ko. Basiu-siu ko. Ah, iyo, basiu-siu. Iyo. Ah, cuman kalau samakin gadang siu, samakin banyak minyak tu. Sanang bawa kan, boleh nyo matic ko kan. Ui. Ni kalau iko limo speed, kalau yang Exit ampek speed. Tu bedanyo. Ah, udah gua. Ko Exit ko. Hah? Exit tu. Ni, iyo, pakai sunroof tu kan? Yang itu pakai sunroof. Itu ndak. Iyo, apo, Exit. Yang bawa ke Jambi tu pakai sunroof? Iyo. Ah, Dakar, Dakar tu. Dakar Limited. Murah, irit tu. Iyo, serius. Ma? Yo, Ma? Ko di dakek BI, ko BI. Ko yang dari, ndak, ndak. Assalamualaikum. Danisnya. Ndak. Hah? Ya. Cari ayah, ayahnyo keja, bentar dulu ya. Pulsa mana ada, Mak? Mobil ayahnyo dulu ya. Bengkel ayahnyo dulu ya. Dah pulang kawan-kawannya? Ah, ya, Mak. Ayo. Di tempat Rio. Oh, tempat Rio. Oh, kiri, main lah lagi. Ah, main lah lagi. Main lagi. Dah ya, dulu. Dadah. Dadah, assalamualaikum. Jangan beli nasi dah. Ya. Ya. Dah ya. Alah, dah mati lo. Hah, mati lo? Beko lah. Di ma ko? Oh, iyolah, beko lah. Ah, iyolah. Yo, yo.